Viljandis peeti esimesi keskaegse võitluse meistrivõistlusi, kus kanti seljast 14. ja 15. sajandist pärit raudrüüde koopiaid. Relvad pärinesid samast ajast, kuid olid teritamata. Lahingu võitjad sõidavad Eestit esindama mai algul Prahas toimuvatele maailmameistrivõistlustele ehk nõnda nimetatud rahvaste lahingule. Viljandi kunagises lennukitehases sammus rahva ette ligi 30 üleni metalli rüütatud võitlejat Eestist, Lätist ja Iisraelist. Pealtvaatajaks sama karmi olemisega mehed ja üllatus-üllatus ka palju noori näitsikuid, kes kõik tulid oma lemmikutele pöialt hoidma. Turniir kujunes Eesti-Läti maavõistluseks, sest kohal olid mõlema riigi tipud. Meie esivõitleja Jaan Murumets ehk Barbar ja lätlaste hirm Vladimir Maksimenko ehk Hartmann, keda peetakse koguni Baltimaade parimaks. Nägite just keskaegset ajaloolist mõõga võitlust või siis inglise keeles Historical Medieval Battle. See oli gruppi võitlus 5-5-5. Siin on selle eesmärgiks on siis see, et vastased tõb kõik maha paisata ja võidab see võistkond, kes suudab kõik vastase tiimi mehed enne maha paisata. Öelge ausalt, oli see valus ka? Ei olnud. Ei saanud üldse kaiget. Jaan Murumets on keskaegse võitlusega tegelenud 2 aastat. Tema varustus kaalub ligi 30 kilo ja tegemist on tulevase nahakunstnikuga. Ja võitja Jaan Murumets. Läti vägilase Vladimir Maksimenko löök on väga võimas ja pole ka ime, sest mees on juba 8 aastat mõõka peos hoidnud. Vladi, da, mne malo naiti, ne magu naiti se sopernika. Вот поэтому приходится тренировать самому и растить новое поколение. Может, пока что получается. Vladimir ütleb, et keskaegne võitlus edeneb Eestis jõudsalt ja ka huvilisi on rohkem. See vastu Lätis on enam levinud ajaloosündmuste taaskehastamine. Ja tundub, et esialgu me veel Lätile vastu ei saa. Meil toimus üks võistlus sügisel ka, kus Läti meeskond ja Eesti meeskond kohtusid ja siis Eesti meeskond võitis, nii et nii väga suur see vahe ei ole. Tänane turniir Viljandis oli seni Eestis korraldatuist suurim.